Oke guys, kita unboxing guys. Kita unboxing nih. Unboxing ini guys ya. Unboxing ini. Unboxing ini kita buka dulu di sini nih. Buka di sini. Kita buka, kita ini guys ya. Di komposisinya ada ini ya, dari kamera nih guys ya, dan ini telurnya, weh salah buka cuy, salah buka ya. Nih, ini telurnya nih. Dan kita buka dulu guys ya. Dan kita buka dulu begini. Tuh, kita dapat sendok dan permen serbuk ya guys ya. Nih, telur, permen serbuk guys ya. Dan sendok dan juga penggorengan ya guys ya. Yuk, lama-lama kita akan langsung ya guys ya. Kita akan buka di sini. Ya. Guys, mas kan tahu. Guys ya. Mana itunya? Apanya? Gunting. Jangan. Guys ya. Sebut dulu. Kalau dibuka gak usah begini ya guys ya. Nih, ada di sini nih. Di sini. Jangan tak boleh. Masuk ini dulu kan. Masuk ini. Dan dulu. kita itu ya guys ya. Suka bubut. Ini sendoknya. Enak guys. Biar nih. Nah, bisa guys ya. Guys ya. Dek, gunting Mbak. Guys ya. Guys ya. Kita akan gunting di sini. Perlahan. Apa Imam? Dan kita tuangin nih. Tuh. Ambil kato. Kita juga dapat sendok. Apa Jemam? Ya di sini. Dan kita guys, tuh. Kebalik. Kita akan Coba. makan deh guys ya. Coba.
Enak guys. Enak guys. Enak guys. Mau.